pawb, Lars dwi, dwi'n dod o'r Almaen yn wreiddiol, ond dwi'n byw yn Salt Ferry yn Sir y Fflint ar hyn o bryd. Roedd gen i ddiddordeb yn y Gymraeg ers talwm dweud y gwir. Dwi'n cofio wrando ar sgwrs efo Super Furry Animals ar y radio Almaeneg yn y 90au, a roedd na jyst ysbrydoliaeth i ddysgu Gymraeg. Pan oedden nhw myfyrwyr yn yr Almaen, oedd na cyfle i fynd i ddosbarth Gymraeg efo athrawes Cymraeg Almaeneg, a felly mi nes i fynd a mi nes i ddysgu iaith. Ar ôl i mi orffen fy astudiau, mi nes i symud i Gymru, ac mi nes i treulio tipyn o amser yn Aberystwyth ac yn Aberhonddu hefyd, ac ar ôl y cyfnod na, mi nes i symud o gwmpas yn Denis Unedig tipyn bach. Mi nes i byw yn Lloegr, ond roedd na jyst hiraeth cryf yng Nghyhalon, ac roedd rhaid i mi dod nôl i Gymru, a dyma fi. Dwi'n siarad Cymraeg bob dydd yn y swyddfa rwan. Dwi'n gweithio mewn banc yng Nghaia, ond mae yna ffrind sy'n siarad Cymraeg, felly dan ni'n siarad Cymraeg bob dydd. Dwi'n mynd i dosbarth Cymraeg bob wythnos yn Wrexham. Mae popeth ar-lein, wrth gwrs, ar hyn o bryd. Dyma wengwach clolawr. Ond, hoffwn jyst wechlaf yng Nghymraeg. Eto, dach chi'n gofyn am fy nghobeithiau am y dyfodol, felly mae yna un gobaith mawr. Dwi'n gobeithio am Gymru sy'n ymuno i'r Undeb Ewropeaidd unwaith eto, achos dyma jyst tristwch mawr yn fy bywyd i. Roedd y gwlad jyst yn nefyd efo referendwm, ac ers y referendwm dwi'n jyst gofyn i mi bob dydd os mae Cymru y lle amdani. Diolch.